Okay, i Bible study te hi sunzom nawn dia. Christian life toh kisai i gen gen kha i sunzom tou lai dia. Jerusalem leh a kongpite chih toh kisai tuni'n a saulou in gen leng uthuai sa. I Christian life koi a kipan ding a, koi a bei ding hiam chih tan hi tuni'n a saulou in en khawm leng uthuai sa a. Hiai pen kha saulou ka chi kha na hong sau kha zek maithei ahi a. Ngaikhe te na en na thei khol leng uthuai sa hi. A masa pen ding in a, i thu masa ding in a, hiai America te lim kha kon koih mawkmawk a. United States of America chi maw. America te gam lim ahi. A map dan chet ahi kei, hilele, omdan kon lak hi. Ahihleh, hiai a, a nuai a Israel lim a om a. America leh Israel te kitanau dan i theih dan om din ka ngaihtuah a. Bangchi tuk in a, bangchi tuk in a, a khen sawm om leu leh kikhen khe theilou, hiai tegel unau mai. A lang a lang a kipanpih tuah, kihuh tuah hi. A ziak kha hiai hi ding ahi, ka gintakna. En leu chin Jerusalem kichi a capital ahi a maw. Jerusalem i chi a maw. Jeru i chi a. En i va khen kha lai zang ahi ven. Jerusalem i chi a. Jerusalem hi na ha min. Jerusalem. Hiam dan tak tu. America te min phuaktute kha Jerusalem te hi di dan ahi ve. Oh, ya United States of America chi ve lo. Ya USA chi pen kha hiai kawm a na kiphum guan hi dan ahi ve. Ya Jerusalem. Jews te phuah khat lou hi lai lou deuh chi khong ngaihtuah lungsim ah lang ahi ve. Maw, Juda te khong na phuah khong na lai zang diam, United States of America i chih kha, thei zaw thei sau khang hi lele. A min tungtawn a kipan a hichi dan dawk khia chih thu i gen ahi. Maw, huaiziakin kha, etsakna ding in a, ei bang leh kuahiam khat min i phuak a. Mite min phuah nai leh chu, a min phuaktu toh, a min phuah a om pen kha, kitanau, ki-it mahmah ahi ve sa. Maw, huai bang dan in a, Jerusalem toh America te kha, kinak it lua uh i chih phet leh amau a min phuak, ana kihi lai zang ve, a kizop dan uh kha, khen khiak theih di vual leh ana hilou mai hi. Huaiziakin kha, hiai kha, thu masa kon gen ahi a. Ahihleh, Jerusalem toh kisai tuni'n gen leng uthuai sa, Jerusalem bang leh, maw, Jerusalem walls and gates. Hiai kha, Jerusalem temple bangte kha naktak suksiat in a om a, lam in a om zel a, suksiat a, lam in a om zel a. Huchiin a, susia zel, lam zel, susia zel, lam zel a chi om ahi. Ahihleh, hiai Nehemia hun lai a, Nehemia bung 3-na i muh bangin a, hiai Jerusalem in kha bangzah gate mongmong ana nei hiam, kongpi bangzah mongmong nei hiam chih tuni'n a en leng uthuai sa. Tua huai kongpite'n bang gen a, tua kongpi toh ei bang kisai khakna nei hi hiam chih ngaihtuah leng uthuai sa hi. A masa pen ding in a, hiai a kongpi omte, khatna, Sheep Gate, Fish Gate, Old Gate, hiai a maw, Valley Gate, hiai gate kikoihte kha, kongpi kikoih tengteng kha, Jesu Khrist genna hi chih kha na thei masa phot leng uthuai sa. Huai zoh chiangin kha, hiai gate om tengteng kha Christian life pai di dan genna hi chih leng thei leng uthuai sa hi. Gingtu hinkhua kalsuan ding, piangthak hi cha bang hih di chi a i dotte kha, hiai mu di dan hi ve. Ahihleh heutupa, tua piangthak hi ta ka cha, piangthak zoh cha bang ka hih dia. Hiai chihte kha, hiai a mu di dan hi ve maw. Piangthak zoh chiang a, okay, Bible na sim dia, huai na hih dia, na chih dia, na kitou del di chia. Mahni kitou del di dan a kipiak pen kha, ana healthy lou lou ahi chih kha i thei dia hi. Huaiziakin kha, hiai a Christian hinkhua koi a kipan dingin, koi a Christian hinkhua bei di hiam chih pen kha, hiai kha circle, Jerusalem bang toh kisai maw, Jerusalem kongpi toh kisai kha gen ding om ahi. Tuni'n hiai toh kisai saulou gen leng uthuai sa a, a masa pen ding in a, Jerusalem gate maw, a masa pen kha bang a chih leh, Sheep Gate kichi ve hiai kha, bang i chih leh, ei pau kha Belam kongpi kichi ve. Hiai Belam kongpi chih kha bang genna hi ding hiam. Johan bung 10 tang 7 apan tang 9-na i sim leh, huchiin Jesu'n a kiang uah a gen nawn a, chihtaktakin, chihtaktakin ka hon hilh ahi. Kei belam kongkhak ka hi, ka ma a hongpai tengteng gutate, suamhatte ahi vek uh. Himahleh belamte'n a thu a ngaihsak kei uhi. Kei kongkhak ka hi, keimah a mi a lut leh humbitin a om ding a, a lutin a pawt ding a, nek ding leng a mu ding. Hiai a kei kongkhak, belam kongkhak ka hi, a chi, belam sheep gate, belam kongkhak kei ka hi, a chi. Huaiziakin a gate masa penpen in a gen pen kha, Jesu Khrist genna ahi. Kei pen belam kongkhak ka hi a, keimah a lutte chu a hing ding ua, keimah a pawtte'n an a mu ding uh. Huaiziakin huai belam kong zawn i chih pen kha gen neipi khat ana hi dan ahi chih theih ding ahi. Ahihleh belam kongpi pen kha bang ahia i theihna ding in a, kithoihna ding a gamsate kaihlutna hi. Jerusalem a kithoih ding a hong pai khempeuh, belam hita in a, bawng hi in a, kel hita leh, kithoih ding a van hong pai khempeuh te hiai kongpi hon tawn a hong pai uh ve. Maw, i theih ding ahi. Huai mah bang in a, Pathian belamnou Jesu Khrist in leng hiai ah kaihlut in a om a, amah leng belam ngoh ding kaihlut in a om a, Jesu Khrist in a cross hiai akipan in leng a pua ahi, hiai pua in a, huai gate ah pai ahi ve. Huaiziakin kha, hiai belam kongpi i chih pen kha, hotdamna kongpi genna leng ahi, i chih theih ding ahi. Hiai hotdamna kongpi kha, mi kuapeuhmah in a Khrist a ngaihdamna hon tan chiangin tua kongpi, belam kongpi a lut hita hi chih theih ding ahi. Khristian hinkhua kha hiai gate a kipan ding ahi ve. Piangthakna diktak, kongpi khat a lut ding, kongpi nem a na lut ta hiam chih kidot khong maw, a dik mah hi. Kongpi nem a lut ding, huan a belam kong tawn kha ding, Jesu Khrist a na tot huai Jesu Khrist kha belam kong hi ziakin a. Piangthakna diktak genna hiai kha i starting point, i piangthakna genna hi. Huaiziakin piangthak diktakte hiai gate tawn lou omlou ahi. Maw, huan a, Jesu ei a ding a hong thuakna, hon remind sak ve. Hiai gate tungtawn in a, hiai gate a, a cross pua in a a pai a, huai a tawn ahi ve. Huchi mah bang in a, ei a ding a sacrifice, ei a ding a hong kithahna, belam kam ka lou a maw, dai zi dia, a goh ding uh ngak a hong bang a huai gate a na om hi. Huaiziakin i hotdamna pen Jesu Khrist nasep a kinga, i hotdamna pen Jesu Khrist kong a lutna hi mai ahi. Baihlam chik ahi, just a kong kha a lut di hi mai. Etsakna dingin Noah te hun lai in a, a kong a kihong a, a lut ut peuhmah lut ding chi ve, a lut lou teng chu hing lou hi mai. A lut teng ahi. Huai bang dan in kha, Khristian hinkhua kha, belam kong a hong kipan ding ahi, chih theih ding ahi. Huan a, a nihna, belam kong om a, huan a fish gate. Fish gate, maw, ngasa kongpi. Hiai a gate min i puak, i piakte kha, a piakte uh kha, gen nei vek ahi i chih bangin maw. Tulai in ei bangin leh bangbang hiam min i pha, min i gen a i tamsak a, gen khat bang i neisak ve leh maw. Huaiziakin kha, hiai kha thil lamdang i sak lou ding ahi. Ngasa kongpi, bang a sa ta, bang a ngasa om zia bang ahi, chih bang om thei di maw. A khang lam mah khong ang khawk suk kha lai ve kha, tuma. Hiai en leh, Matthai bung 4 tang 18 apan 22 i sim leh, huan Galili dil gei a a vak kawmin, unau nih Simon Peter kichi a unau Andru toh dil ah len pai in a mu a, nga man mi hi, nga man mi him ahi ua, nga man mi him ahi ua, huan aman tuh a kiang uah, hon zui un, huchiin mihing man dingin ka hon bawl ding, a chi a. Hiai Jesu hinkhua kha, ngasa toh ana kichimat mahmah a, huan a nungzui masa dingte, a sapte bang leng, ngasa man mite ana zang ahi. Huaiziakin kha, hiai ngasa mante a sam a, huai bangin a Galili dil ah, maw, Galili dil ah, ngasa om tengteng kha hon puak chiang un kha, hiai gate tawn a hong lut zel dan ahi ve ua. Tunglam a Galili chih pen kha, a north lam pang a om ahi a, huai a kha ngasa tampi hon man ua, huai hon matte uh kha Jerusalem hon puak chiang un kha, hiai fish gate kichi khat om in, huai fish gate hon polut un, huai a kha ngasa kizuak domdom mai dan ahi ve. Ahihleh hiai a kha, hiai ngasate genna bang ahia chih leh, Jesu in a, mihing man dingin ka hon bawl ding, ngasa na man nawn kei ding a, mihing na man ta ding, a chih chu, ngasa toh mihing genna. Huaiziakin hiai in kha, a gen bang ahia chih leh, evangelism, tangthupha genna, khamangthang matna toh kisai gen ahi ve. Huaiziakin a, i theih khelh lou ding kha, Jesu Khrist leitung a hong pai a, tangthupha gen ding a hong pai ahi, maw. Hiai a genna a nasep toh kisai ahi a. Huaiziakin mi piangthak khat peuhpeuh hong om a, sheep gate, belam kongpi hong lut chiang a, a next kongpi ding tuh bang ahia chih leh, tangthupha genna hong kalsuan pah di ahi ve. Hiai kha i theih di ahi, i mangngilh lou di. Huaiziakin a, hotdamna kipatna sheep gate ahi a. Huan a, hiai a hotdamna toh fish gate kha a kizom khawm ahi ve. Salvation and evangelism maw, a kibang khawm. Hiai tegel kha i lungtang a, piangthakte lungtang a kha a kiphut kip di ahi ve. Piangthak ta, gawtmun lut nawnlou ding, vangam kai ta ding, utdan a om thei, chih hi mawk lou ahi ve. Huaiziakin kha, a lungsim masapen a kiphut kip di bang ahia chih leh, piangthak khit chiang a, tangthupha genna in kha a zuih di. Hiai kha, i Laisiangthou in kawkmuh dan ahi. Huaiziak Christian hinkhua kha, piangthak khit chiang kha, mahni kiatkal di kia ngaihtuah di hilou. Piangthak khit chiang bangchi ki di chih kia hilou. Tangthupha gen di, gen khiak di chih pen kha, a poimoh hi zaw hi, chih theih ding ahi. Huan a thumna, gate thumna kha, kongpi lui, old gate, kongpi lui kichi ve. Hiai kongpi lui i chih kha bang ahia chih leh, Jeremiah bung 6 tang 16 a kha, Toupan hichi'n a chi, lampite ah ding unla, en un, lampi hoih omna lampi luite tawn un. Huai ah pai unla, na kha ua dingin khawlna na mu ding uh, amau bel huai ah ka pai kei ding uh a chi ua maw. Pathian in a hiai old gate, kongpi lui kichihna mun kha lampi luite tawn un a chi. Hiai in a etsak bang hi ding hiam i chih chiangin a, a kikheng ngeilou Jesu Khrist thutak genna hi. Khovel a kikheng a, khovel a thil tuamtuam thil thak hong om a, himahleh Pathian thu kikheng ngeilou ahi. Jesu Khrist kikheng ngeilou, Jesu Khrist tuh yesterday, today and forever a kibangbang ahi, a chi maw. Hiai kha a genna ahi. Huaiziakin kha, hiai a old gate chih kha, a tangpi in a, upate maw, hiai old gate sung ahi. Upate'n thil poimohte a kikupna mun uh ahi. Jerusalem a upa vaihawm mite, bang hiam khat poimoh mahmah gen ding om chiang a, hi gate sung ah, hiai gate ko a kha lut un, huchia kikupna nei di uh ve. Judgment toh kisai decision lak ding a om chiang a leng, hiai mun mah a va zuan uh ve. Huaiziakin kha, gam sung a bang hiam thu poimoh, gam vai hita hen aw, kithoihna vai hita hen aw, ahihkeileh melma gam vai hita leh, thil tuamtuam genkhawmna ding a kha hiai old gate kizang ei ve. Ahihleh huai mun pen kha, a kum lui, a kikheng ngeilou, a lui om den thil khat genna hi a. Huaiziakin kha, khovel a hong kikheng in a, khovel hong changkang in a, pilna hong sang mahleh, Pathian a kipan a hong paikhia gospel leh judgment vaihawmna kichi hi, kikheng ngeilou ahi chih khovel miten theih ding ahi maw. Leitung a hong pai a, thu hong gen a. Tu chiangin leng Bible bang ah thu thakthak gen thei a tam ta maw. Mi tuamtuam in thil tuamtuam, ngaihdan tuamtuam hon gen ua, kilawmpipi in a hon lakhia ua, hon genkhia uh, kikheng, kheng, kheng bang leng bang sim ta hi. Huaiziakin a, khovel hong kikheng ding, thugen hong kikheng ding, huchibang bang thil tuamtuam hong om ding. Himahleh, a gospel kikheng ngeilou ding ahi chih theih ding a. Huan a gospel gingta loute ding a judgment ni khat ni chiang om di chih leh, kikheng ngei nawnlou ding, om den di chih kha theih ding ahi. Huaiziakin hiai hi unchanging Christ genna hi. Deuteronomy bung 32 tang 15 apan 18 i sim suk leh, hichi'n a chi a, Israel mite, Jerusalem a chihte kha Jerusalem genna hi. Jerusalem mite'n kha a hong tha ua, nek leh tak a hon nei ua, a tai ua, Pathian a kipan vualzawlna tampi ana mu ua, maw, hei, a hong tha ua, maw, na tha ua, na sapha ua, maw, na khanghoih ua, na khosa thei ua, na inn leh loute'n na hoih na hon nei ua, nek leh tak tasam nawnlou na hong om ua, huchi om chiangin kha, na hotdamna suangpi uh na lehngatsan ta, na hotdamna suangpi uh na lehngatsan ta a, a kilawm hetlou nou hih ding leh kilawm lou, Pathian hiloute, dawite, kinga theite, huan a Pathian a kinga nawnlou in huan hong kinga ta maimah uh. Chih khong kha Israelte hinkhua hi. Huaiziakin a, mi kua hiam khat, gam kua, gam hiam khat, ahihkeileh community khat hiam hong khangtou a, hong khangtou a, hong sangtou deuhdeuh leh hong kikheng, khovel hong kikheng in a, e kikheng ei ve leh, i khantouh dungzui huchi ei ve leh, i khantouh dungzui huchi ei ve leh, ei leh huchi kei dia, Pathian thu leh va chih zenzen leh, in a leh Laisiangthou sim thei ve leh, in a leh thumna nei thei ve leh, biakin va kaikai chih khong bang leh, chia kha chia, khovel pilna toh i chia, kikhopna bang thil bang ngaihnepna hong om in, huchia i hong tha ua, i hong khosak theih chiangin a, i hotdamna suangpi i lehngatsan maimah hi. Tuni'n a Lamkate hi in a, Delhi te hi ta leng kha, kicheck ni. Pathian dangte khong buaipih kha hi hiam? Ngaihtuah tham sa ka hi. Nang hon suang, hi na, a tawpna bang a chi leh. Nang hon suang, suangpi, na ngaisang kei, nang hon bawlpa Pathian, na mangngilh lai, chi. Ngaisang nawnlou, Bible bang leh ngaisang nawnlou, pilna tam ta ve leh chi. Biakin a thugente bang leh degree om kei leh ngaisang nawnlou, a degree bia hi ta ve, khovel a. Thil kikheng ta, Pathian thu leh bia hi nawnlou. Degree bia, ABC kilehbulh, MTh, BTh, BCC khong, a tuamtuam khong, bia ki hi ta ve. Tuni'n America degree neiloute, Korea degree neiloute, chih hi nawnlou, chih hi ta dei ve khong hong pai tou leh maw. MTh lou pastor hi nawnlou ding chih khong hi tou di. A degree poimoh gawp, a paper poimoh gawp, certified poimoh gawp, a thutak hi nawnlou ve. Huaiziakin a, i Pathian, i suangpi pen ngaisang kha nawnlou in a, a degree lam pen ngaisang mawk, a neih lam lam pen ngaisang mawk, a brand a pai mawk, huai thil hi nawnlou ve. Huaiziakin kha, Khovel bangchi tong kikheng mahleh, a gospel kikheng lou ding, America va zin leh chi leh, Australia va zin leh chi leh, gospel mai veve ding. Judgment leh hi thou ding, huaiziakin kha, pilvang ni, khovel kikheng in, thil thak hong om ta, thil tuamtuam hong thak in chin. Himahleh, i dinkipna di chu i Bible ahi. Bangmah Bible a kikheng om lou di chi di ve. Maw. Huan a ban ah, Guam kongpi, Valley Gate, hiai hi. I theih di kha, hiai a kipan hiai kel sau a sau suk mawk ve. Maw, hiai a kipan hiai kel sau a sau kam a kigamla suk mawk ve. Ahihleh bang a chih kha, simple kahna guam, tu a tot un, tuikhuk omnate a bawl ua, ahi, vuahtui kemasa in vualzawlna in a khuh lel, hiai a kahna guam i chih pen kha guam, haksatna genna ve. Maw, kahna guam, khitui luanna guam, sihna guam, luanna, lauhna guam, kingaihniamna mun leh haksatna mun ahi, chih hiai a genna, Valley Gate chih kha. Ahihleh, Jesu Khrist hong pai lai in a, kingaihniamna hinkhua a hing a, Pathian toh kikim a hinapi in a hong kingainiam a, mihing mel hon pu a, sikha bangin hong kingainiam chih te leh vui. Huai kingaihniamna hinkhua Jesu Khrist hong hing a, huchiin a kahna guam hong tawn a, khitui luanna hon tawn a, sisan khol bangin hong luang a. Maw, a sihna guam ah, lauhna guam ah, Toupa hiai nou in hon pel mahmah hen. Kei thu hilou, nang thu hihen, chi khop a, a thumna. Hiai sihna guam, Valley of Death. Tuni'n gingtute leng, hiai guam kha i tot ngeingei ding khat hong om ahi chih theih ding ahi maw. Huaiziakin kha ngaihtuah ni. Jesu Khrist hiai a, hiai kal a gamla a, Jesu Khrist hinkhua, tunglam a kipan a hong kumsuk a, lei nuai a hong pai a, lei a hong pai a. Kingaihniamna hi bangin a, hiai a old gate, Pathian thutak hiai zil hang a, hiai zawn a Pathian thutak mu hang a, hiai zawn a kikheng ngeilou gospel a hong khangtou hang a. Huai hong khangtou kawmkawm a, kingainiam a khang dingte i hi genna hi ve hiai a hi. Huaiziakin a, ei lawi a ding a hiai kikal bang diak a huchi gamla se hiam i chih leh, ei lawi kin taktak a kingainiam theiloute i hih ziak ahi chih thei di ahi. Kin taktak a kingainiam theilou, kin taktak a kipom theilou, i diklouhna bang leh pom pahpah lou, option dang om nawnlou chia pom pan chih khong hi ve. Maw, huchi khop a lungtang khauhte i hih ziakin kha hiai kal kha ana sau zek mai ve. Huaiziak Christian hinkhua bang a leng, hiai Pathian thu nong theih chiang a, kingaihniamna lam a lut kei vanglak leh, kisaktheihna paitou gur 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 mai di ve. Huai kha lauhuai hi. Huaiziakin a, kahna guam Pathian in na bawl a, khitui luanna guam na bawl a, sihna guam na bawl a, lauhna guam, kingaihniamna guam khong bawl hi. Hiai hi i tot ngeingei ding lampi khat ahi chih thei leng uthuai sa hi. Kingaihniamna guam a pai a, haksatna guam a tawnsuak, i Toupa Jesu Khrist ahi chih mangngilh kei ni in, huai mah bangin a, kongpi lui leh guam kongpi kikal, gamla penpen ahi maw, den i gen bangin a, ei lawi bel kingainiam pahpah loute hi mah bang dungzui a kha, ei kiang chi sam kou, Mosi bang leh kha. Mosi bang leh kum 40 tak bang ana lut hi ven maw, kingaihniamna dia kha. Hiai leh kum 40 bang a lut tak hial leh, i ki-ip lah dah mai kei maw. A kha Christian life taktak ahi chih thei leng uthuai sa hi. Huan a, a tawpna chu hi nailou hiai nuai a tolam pen a. Hiai dung gate kichi a, ekvum gate kichi lomlom, a min bang leh nalh lou leh, ekvum chi lou. Gate min dia leh an deihhuai chi lou e, dah leh na gate chi bek hi leh dan, ek va chi mahmah i. Bible gate leh zia gate khia kai kha. A lek luai lou hi. Ekvum kongpi chi ve. Sim a leh. Guam kongpi pen Hanun leh Zanoah tengten a bawl pha ua, a lam ua, a kongkhakte a tung ua, a kalhnate leh, a kalh nawnnate leh, ekvum kongpi lam a kulhbang tong 1000 toh, chi ve. Hiai kha, Jeremiah bung 3 tang 13na gen ahi maw. Hiai ekvum a kongpi, hiai kongpi. Ahihleh hiai ekvum in bang gen hi di, ek chi bang. I deihlouhte paihkhawmna hi chu maw leh. I deihlouhte paihkhawmna hi chi thei leh. Ekvum kongpi. Van hoihlou, thilsia, haltum ding, haltumna mun ahi, chi thei ding. A hoihlou tengteng, i deihlouh tengteng kha paihkhiakna mun ahi, chi thei ding ahi. Hiai, en a leh. Hebru bung 13 tang 10na, en zaw maitam khat i nei, huai tuh biakbuk nasemten a nek theihlouhna mun uh ahi. Maitam khat kinei in, huai mun pen kha biakbuk a nasemten a nek theihlouh chu. Biakbuk a nasemte chih kha, hiai Levite lawi, kithoihna a bawlte uh kha, a van nek theihlouh di tengteng, a sacrifice maw, gamsa an a nek lou di tengteng uh kha, paikhe zel un ua, paikhiakna mun kha ek vum ana hi lai zang ei ve. Maw, a gen kha. Gan sisan siampu lian pen in mun siangthou a khelhna a dia lan a lutpih zel luangte tuh, maw, a lutpih zel sisan a lakkhiakna uh a gamsa. Belam hita hen aw, bawng hita hen aw, kel hita leh maw, a lakkhiakte uh kha, a lutpihte uh kha, a luangte kha, a sisan pen hi va poimoh biakin sung a. Hileh a taksate bang loh ding. Huaite kha, dainawl a a hal zel uh. Huai a halna mun pen kha, dangget kichi. Ek vum kongpi kichi maw. Huai mun ahi. Huchiin Jesu in leng amah sisan mahmah a mite a hihsiangthou theihna dingin a. Amah leng gamsa kithoihna hong pai manin a. Amah leng gamsa kithoihna a mi khelhnate a suksiang theihna dingin a. Kulh kongkhak polam ah ana thuak ta hi, chi ve. Kulh kongkhak polam ah. Hiai dangget lam ah. Huaiziakin Jesu Khrist sihna pen kha kulh polam ahi ve. Jesu Khrist sihna pen kulh polam ah ana si hi. Bangziakin a hiai gate kongkhak in kha a gen kha Jesu Khrist genna hi. Maw, huaiziakin, huchi ahi in a, amah a muhsitna uh pu in, maw. Dainawl a a kiang lam ah i paikhe ding uh. Huaiziakin a, Jesu Khrist a thuakna kha ana om ding. Aman leng huchibang a a thuak a, huchibang a paikhiak a om ahihleh bel, en leng i deihlouhte, Christian hinkhua i hing ding a, hun lui a i pianthak ma hinkhua deihlouh tengteng kha, hal tumna ding a kha, huai gate ana poimoh kha hi chih thei ding ahi. I Christian hinkhua kha, poimoh pen mah hi, huai kha a nuainung pen gate ahi ve. Maw, a bottom gate chi ni. Huaiziakin kha, hiai kongpi pen kha, deihlouhte paikhiakna, a kizangloute haltumna, huaiziakin na Christian hinkhua a, khalam a hon chawmloute, khalam a hong phatuam khalou thilte kha, i haltum mengmeng a, i dainawl i paikhiak ngai ahi, chih kha, i mu ding ahi. Huan a fountain gate kichi kha diam nawn maw. Ena leh, tuikhuk kongpi. Nehemia, hi, bung 3 tang 15 na. Huan Mizpa sia vaihawmpa, Kol-Hoze tapa Salum in tuikhuk kongpi a bawl hoih a, a lam a, a vuk a, kongkhakte kalhnate leh, kalhna tawnte leh, kumpipa huan kiang a, Sela ding dil bang, David khopi akipan a sukpai leichial tanin a bawl hi maw. Hiai a, a gen kha tuikhuk kongpi chi ve. Ahihleh, hiai a tuikhuk kongpi i kichi bang gen ahi ding hiam i chih chiangin kha, tuikhuk kongpite i chih kha Jesu Khrist tuikhuk tui i chih pen kha khen chiangin a, Kha Siangthou genna bang hi a, khen chiang thutak genna bang ahi. Huaiziakin a tuikhuk kongpi in a gen chu bang ahia chih leh, Jesu Khrist Kha Siangthou hon pepa ahihna a gen a. Huan a hinna vak hon pepa Jesu Khrist genna leng ahi kawm ahi. Huaiziakin a Jesu khovel a hong pai a, Kha Siangthou hong om a, a hong omna ding a, Jesu Khrist hong pai a, khovel a Kha Siangthou hong omna ding a lampi bawl. Maw, a fountain hong om theihna ding a lampi sial a hong pai ahi. Kha Siangthou i sung a hong ten taktak chiangin a, a hoihlou i hinna luite kipaimang thei pan ahi, chih thei leng uthuai sa hi. Christian hinkhua hin theihna dingin a, Kha Siangthou fountain gate i pai ngai, Kha Siangthou tan ngai hi. Huai Kha Siangthou pen i hatna power hon supply tu hi ve. Ei kidiscipline ziak hiam, ei kidek zoh ziak hiam, ei hoih ziak hiam a, Christian hinkhua hing zoh di hilou in a. Huai a hatna petu Kha Siangthou kha, huai pansan a hatna toh Christian hinkhua hing ding chih genna hi zaw ahi. Mangngilh lou ding ahi. Ahihleh hiai a khat om nawn, tui kongpi maw, water gate, tui kongpi a om ahi. Hiai tui kongpi in a gen tu bang ahia chih leh, amah nungin Paros tapa Pedai leh temple nasem Ophel a tengteng suahlam pang tui kongpi leh insang lawkkhia zawn tan a bawl hoih uhi. You know? Bang a, tui kongpi. Hiai tui kongpi bang hi genna hi ding hiam i chih chiangin kha, tui, fountain gate. Fountain gate leh water gate kha kigamla lou, kinai chik a om ahi maw. Hiai te gate leh ve, a kigen khawm. Hiai toh, hiai bang om khawm ahi ve maw. Ahihleh hiai fountain gate akipan a water gate hong hi chu, hiai Kha Siangthou piak a om. Kha Siangthou i tanna hi leh. Ahihleh hiai Kha Siangthou i tan zoh chiang a water gate. Water a chih tui chih pen kha Laisiangthou genna hi ve. Huaiziakin a Kha Siangthou leh Laisiangthou kha kipai theilou. A nih ua pang khawm di, om khawm ding genna hi ve. Huaiziak Kha Siangthou leh Pathian thutak kigamla lou ahi toh kiton in a, ei hinkhua leng Kha Siangthou i neih leh Laisiangthou toh kiton ding ahi. Laisiangthou leh ngaihsak nawnlou, ngaihsak lou, Kha Siangthou nei ka ve leh, Kha Siangthou nei ka ve leh, a Kha Siangthou ke buaipih, a Bible ngaihsak nawnlou, chih leh diklou ahi chih thei ding ahi. Thutak ngaikhe dingin tui kongpi a kikaikhawm bang un maw. Mi tampite kha hiai tui kongpi a kha Pathian thugen, Pathian sinsakna, Pathian thu sinsakna ngaikhe ding a mi tampi hong kikaikhawm zel ve huai a, Water Gate kong a kha. Bang ahia chih leh huai thutak pen kha tui toh kitehkak ahi chih theih ding ahi maw. Huaiziakin a, ei lawi piangthak kichi, piangthakte a ding a a poimoh mahmah chu bang ahia chih leh, Kha Siangthou i sung ah hong teng a, huai fountain gate kichi ve. Huai Kha Siangthou chung hong teng in kha, thutak a hon pi ding chi maw Jesu'n a gen kha. He will guide you in all truth. Truth is the word. Pathian thutak a hon pi ding ahi chi. Huaiziak mi hong piangthak a Kha Siangthou hon neih chiang ua, Bible a lunglutna hon nei ua, Bible pen theih utna, a theihna hong kibehlap, a khalam mi dong vak tai ve. Ahihleh tuna khenkhat ei gam bang en ta lehang, mi khenkhat in a Bible ngaihsak mawngmawng lou, hichia koih un. Hiai pen chu chin, Kha Siangthou hon pi na ka ve leh. Kha Siangthou hon pi ahi, niteng vai ding hon hilh a, niteng pai ding na hon gen a, a hoih leh hoihlou hon sinsak a, i lungsim a i theihna ve leh chin, huchia huai ngaihtuah a Bible pen ngaihsak lou maw. Chih pen thil dik ahi dia? Hilou ve chu. Dik lou ve chu. Ahihleh khenkhat ta gel la, a Kha Siangthou lam leh phawk lou in a, a Kha Siangthou tang ahi lam leh theilou. Hichia Bible simsim, Bible pen bang knowledge hau a, hau Sam number tengteng by heart. Thei siam hia? Ahihkeileh Bible bang leh pum a by heart mawk, a Bible thei leh leh Kha Siangthou neilou. Thei siam hia? Pianthakna neilou ziak a. Maw, huaiziakin a hiai tegel kha kalh chia mawk paihkhiak theilou ahi. Kha Siangthou i neih leh Laisiangthou leng hon ngaina sak ding ahi. Huaiziakin tulai khangthakte bang a dia ka gen nom chu hiai. Mobile hoih taktak na nei ua, apps hoih taktak na nei ua, Apple hoih taktak na nei ua. Huaiziakin kha na Bible pen nelh sia het ken aw. Bible sim ding chin lupsa khong a Bible sim in, en tau, en tau maimai, hiai Bible sim kichi lou ve. Ken chu Bible sim an sim lou di. Bible a sim nop leh tu ding, tutsa sim ding. Tutsa tu dingin, a Bible mahmah phen ngiatngiat dingin, a Bible mahmah tawi liuliau di, sim di ua kha Bible sim e. Huaiziakin na phone khong pan Bible sim chin hon gen het kei ua. Huchibang na practice kha kou leh tuna kipan na top chet ding ve. Bible sim ding na chih leh na tut khiak ding, dohkan tung a tu ding, ahihkeileh mun khat a tut pha zon na tu ding ua, Laisiangthou sim ding ua, na pen toh, na ut leh na gitgit leh poilou ve. Laisiangthou sim ding hi. Excuse na dan khong a nei a, Laisiangthou sim ka hi chih lupna tung a kilum ngeungau in Bible kha sim. Chihte kha hilou ve. Huaiziakin kha, Laisiangthou na sim, Laisiangthou toh Kha Siangthou kha a kikhen theilou hi. Mi khalam a hat chiang a Laisiangthou khen a lang lut ve. Huaiziakin kha, thei leng uthuai sa hi. Khovel changkang ta chin i Bible ngai ne phet kei ni. Huan a, hiai horse gate, maw, zou dek hi. Horse gate. Sakol kongpi, hiai sakol kongpi a chih pen kha, sakol toh kisai himhim i gen chiangin kha, kumpite leh sepaihte genna deuh ahi ve. Nidang lai in a sakolte, kumpite kisaina, a sepaihte ngut toh kisaina huai horse gate a kha, gal dou diam chiang huai kuan khia ua, huan a, melma toh kidou diam chiang huai kisakholna huai horse gate a kipan nei sek ua hi, i thei ding hi. Huaiziakin hiai horse gate a gen chu bang ahia chih leh, Jesu Khrist hong pai nawn chiang a, vaihawmna hong nei dingin, maw, migiloute judge ding vaihawmna nei ding a hong pai ding genna hi. Huaiziakin hiai in kha Jesu Khrist hong pai nawnna ding, vaihawm hong pai nawnna ding genna hi chih thei ding ahi. Ei a ding a vaihawmna kichi pen, ei a ding a Jesu'n vaihawm ding a hong pai ni pen kha, ei a ding a kha i justice i muh ni ding ahi ve. Tunin mite ana kiprotest theilou ve. Mi tampite'n Christian thuakna i tuak a. Mi tampite'n jail a khum in a om ua. Mi tampite'n sihna na tuak ua. A heh mahmah ua mihing hihna, ei leng i heh mahmah. I Christian pite huchibang gelgawt a om chiang i thangpai a, i hatang a thak ahi. Himahleh chik chiang a i justice mu ding hiam i chih leh, Jesu Khrist hong pai chiangin kha, hiai horse gate a sakol ngou toh hong pai in a, ei leng i zui ding a, huai ni chiangin a i justice pen hong kimu ding ahi chih thei ding ahi. Maw, hiai kha Jesu Khrist in a vaihawmna ding toh kisai a genna hi. Ahihleh tuna, hiai sang a pai tou leng, hiai zoh kha East Gate maw, suahlam gate hong kichi kha toh mai ve. Suahlam kongpi maw. Hiai suahlam kongpi pen kha, misiamte'n a gen chiang un kha, millennial kum 1000 gam toh kizom ahihmanin a, saupi i va gen thuk thei kei. Himahleh hiai suahlam kong in a gen khiak bang hi ding hiam. Jesu hong pai chiang a, huai millennial kum kingdom kipan ding pen kha, opening ceremony hi bawlna ding a, huai gate hon hong ding ahi chih kha, misiamte'n a gen dan uh ahi. Ahihleh tuna hiai kha en leng kha, Jerusalem gate a kihal, Jerusalem a kihal tum lai, Nebuchadnezzar bang a hal tum a, ahih lai in a, huai leh kisusia khalou chi ve ua. Huan a AD 70 a, a kihal sia ta leng, hiai a gate pen kha, hichia om lai ahi chi ve. Ezekiel bung 14 tang 1na sim leh maw, tang 1 apan sim suk lehang kha. Huan mun siangthou kongpi ponung zaw suahlam a ah a hon pi kik nawn a, khak ana hi a. Ezekiel in a mengmuhna a mu ahi. Huai suahlam kongpi chih pen tutan a kikhak lai ahi chih a genna dan ahi. Huaiziakin Jesu Khrist leitung a hong pai a, Millennial Kingdom hong ding, Millennial Kingdom kipatna ding a, huai kha hon hong di ahi chih kha jawlneite'n ana gen uh toh huai Israel te'n a gintak uh. Huaiziakin tua a khovel a a om sun khat i chih kha hiai kongpi kha om lai ahi chi ve, a misiamte'n maw. Ahihleh, huai kia hilou in a, a tawpna kha bang ahia chih leh, inspection gate kichi maw. Etchetna gate ken ka chi mai a, etchetna gate maw. Evaluation gate chih theih maw, ahihkeileh inspection gate. Hiai kha bang ahia chih leh, amah nungin dangka-eng sekmite tapa Malkija in Nethinim mite in leh sumsinmite in chiang maw, sumsinmite in chiang, Hammifkad kongpi zawn chiang leh a ning a kahtouhna chiang a bawl pha hi. Hiai kha Jeremiah in ana bawlpihte ahi maw. Ahihleh hiai pen kha inspection gate, etchetna gate kichi ahi. Hiai etchetna gate pen kha bang ahia chih leh, piangthakte vaihawmna ding toh kisai. Den hun masa i gen maw, Bema judgment toh kisai ahi. Huaiziakin kha, hiai a, ei a di kha, inspection gate kha van a om ding. Huai etchetna hong om ding. I Laisiangthou i muh bang a, Chiamtehna bu, huai Book of Remembrance pen kha, mimal mal a i neih huai pen hong kihong dingin, huai akipan a hon enchian ding un chin, lawmman mu tak na hia, mu tak lou na hia chi om ding. Huaiziakin Jesu Khrist khe bul a i din chiangin kha, khenkhatte maizum takin a ding ding ua, tua mipi mai a vuaktang a na ding a, zum toh sang a leh zum huai zaw di khop a om di ahi a. Khenkhatte leh kipakin Toupa, asna kipahna nge aw, neu kha chik na hahpan kha lai zaw leh hoih di aw chi toh, huchia. Kipahna toh zumna kha Jesu mai a om lai di ahi chih theih di ahi. Huaiziakin a, hiai kha Christian te a ding a, i Christian hinkhua kipatna hi. Sheep gate a hotdamna hong kipan a, hotdamna zoh chiang a evangelism hong lut suk a. Evangelism a i kawmkawm in a hiai a Pathian thutak maw, old gate a kikheng ngeilou, Pathian thutak a kingakna foundation a i lut suk a. Huai zoh chiangin a haksatna in tuam a valley gate a i lut suk a. Tua huai valley gate a kipan in a Pathian in a hon thunun tou i chi hiam a, hon hahsiang tou in a, a nin khempeuhmahte hiai a paihkhiak in a haltum in a om a Christian hinkhua. Tua zoh chiangin a Kha Siangthou in a hatna hong pia in a, huai fountain gate apan lut in a, huchiin Kha Siangthou pina in thutak hong kilut tou in a, huai thutak in kha Jesu Khrist hong pai chiang a ei lawi a ding a, i justice muhna ding ni pen hon ngaklah sak a. Tua huchi kawmkawm a eite'n i vaihawmna ding mun pen kum sang gam a vaihawm ding i hihna mun pen etkholhna hon musak in a. Tua zoh chiangin a vantung a hiai a om theihna ding a vantung a ei a ding a inspection hong om ding. Huai kha lawmman muh ding, i prize ding toh kisai hong kizom tou vek ahi a. Huaiziakin kha Christian hinkhua hotdamna kipan, hiai inspection hong kizou ding ahi chih theih ding ahi. Huaiziak leitung a thil bangmah ngaihtuah kei ni. Leitung a thil pen i chih kha a bang thei mah ahi a. Huaiziakin kha ei a ding a i Christian hinkhua hihna ding pen bel i hotdamna kipan a hing tou a, van a inspection hun a, etchetna hun a, prize mu tak ka hia, lawmman kipahman mu tak ka hi diam, ka hi kei diam chih pen kha mitsuan in Christian hinkhua zang leng uthuai sa hi. Huaiziakin hiai gate 10 baihlam chik, ai tak a sawtpi ni khat pumlum bang leh seminar lak thei hi, ahihleh en bel tomchik a hon hi hi. Huaiziakin a theisiam dingin a Toupa'n vualzawl hen la, kin leh kin sim, Rajdhani speed a pai leh kisim mai ahi. Huaiziakin a na theisiam lou om leh, neu kha chik ana en thak kik leu chin. Huan a hiai Bible verse hon kipete kha khat leh nih khong ahi a. A tampi Christian hinkhua ding a kha, ka chih bang a kha ni khat kal, ni khat sung bang hi leng kha, vek a detail thei man ding ahi. Hileleng tuni hi tantan hi, theisiam dingin Toupa'n a hon vualzawl leh chih ka thumna hi.